Muntina um ka nam mite thusoh lahkhom hin ngai ho jouse, nabonchauvin ka ngailutna le cholngah nikho pha salam kahin peuve. Achesa date 9 Saturday 2024 nijan in Kukiland mun chom chom a firing nasatah tah ana um in ahi. Hitoh lhon chun Kukiland bungpi lhang jong ana choh lha jeng in ahi. Date 9/11/2024, tujan pung 9 le akimvel in bungpi lhang Saibol post koma um Tuichin le Phaimol khomun a Meitei hon thermal drone ahin lha uvin, Kuki Village Volunteer hon akap u le terrorist and rapist Arambai Tenggol militants ten ahin le kap uvin, hitichun firing chu ana chelha pan tan ahi. Thalgin chu anasa lheh jengin, bomb jong ahin hakap lheh jeng uvin ahi. Simol le Tuinom Jangkom lah bungpi area a um Meitei Leikai Sana Sabi mun lama konin jong Arambai Tenggol militant ten thal ahin hakap lheh jeng uvin ahi. Meithal gin anasa lheh jeng tan, Kuki Village Volunteer ho bou nganse talouvin, lhang sunga pasal jouse jong kigotsa demin akium jing tan ahi. Bungpi lhang Northern Kukiland lang ho hi ready sa akihitai. Pu Chengzapao Battalion damsot hen. Saitol update. Green a mark kahin bolna tua akikaptona mun u hi ahi. Saitol gamkai a eimi kho jouse chu gal kipat tila Meitei hon aban hal lhah chai u ahitan. Saitol langa firing aume ti thei behseh ahitapoi. Ajeh chu Saitol area hi mi aum tapon, tua hi Changpikot gamkai Meitei hon ahin bolchah pan kit u ahitai. Tua firing umna mun hi Changpikot lang ahiye. Changpikot area akilhaso le Lamka sung abulu theina diu lampi tam ding ahitai, tidan chu muntina kona hung lut thei diu ahitai. Meitei ho Lamka ahung lutna thei diu mun chu Dampi area, Kangvai area chule Changpikot area ahi. Firing umdan chu hiti ahi. Jan hi date 9/11/2024 ni sunkim nidan 11 vela Tuikol lhanga ana kipan ahi. Gahet thei dia Tuikol area hi kho 10 val um ahi. Eiho KVV ho pansahna mun ahile Tuikol lhanga um Kotlenphai ahin, ehsan Arambai Tenggol terrorist ho hi ahile Kotlenphai molpang chan a pang ahiuve. Chule hiche firing a ehsan mouthah khat in thina ato jeh in ajum u huhna diuvin jankhovah helin attack ana bol uvin ahi. Hiche kikaptona a chu eiho lang VV hon kartus bouseh mangcha a tin le ha tho a ana tin khovah hel u ahin. Tu jingkah date 10/11/2024 Sunday ni geijin kikaptona athip naipon ahi. Hiche thusoh kilah chan hin Pathen lungset in eiho lang athi amang thu akijapon, chule SS hon jong ahin dallut pan tauve ti ginchat umtah thulhut kimu chun aseiyin ahi. Tubana jong ipi ahung so seithei ahilou jeh in itaonauva geldoh jing u hite. Thusoh hin lakhom a Brother Richard from Changpikot. Chilanga hu Meitei ho pang hi lamkai pu. Lai hu eimi ho. Lai hi eimi kho neo Kotlenphai a. Hiche mol ning thih sang kimuna kom la hu Meitei ho nai cha cha kikap. Chule janlhah mama chun Jiribam area langa jong nasatah in kikaptona ana umin, kikaptona chu phat chomkhat thip jiji jongle khovah keiya kikapto tabang ti ding ahi. Hiche kikaptona hi Meitei ten Markho ana hal lhahna mun lah uva chu pansa uva Mongbung, Sijang, Phaitol ti lah ho attack ahung bol u ahi. Eiho lang KVV hon jong nasatah in donbutna ana pe uvin, hiche thu kijah chan hin alang langa athi amang thu akijapon ahi. Meitei ehsan hon thal len len mangcha in chule bomb jong ahin hakap lheh uvin ahi. Hijeng jongle eiho lang tah chapa ho jong nungchon louvin nasatah in khapat pumin tin le ha tho in ana pang jing uvin, khovah chan geiyin ana tingdoh uvin ahi. Tubana jong ipi hung soh ding ham akihet chen lou lai jeh in, muntina um ka nam mipite hon itaonauvin geldoh cheh u hite. Gahet thei khat chu janlhah a firing umna mun ho chu ahile Saikul area langa Chingdai area ahin, Yaingangpokpi, Tuichin, Phaimol lang ahin, chule Churachandpur langa Saitol ahin, Jiribam langa Phaitol, Sijang, Mongbung ti ho ahin ahi. Muntina post jouse a, boundary jouse a um ka nam mipite KVV ho Pathen in umpi jing tahen. Sadar Hills Kukiland Zalen Post a kona kipa thuphon. 9 November 2024 Saturday. Nam khoding gelnan nam sepai chang le nam volunteer ho kiphalna pohnatna jalin ngailutna neitah in tuni nisim 9 November 2024 Saturday nikho hin Khulip nu ten hepina neitah in neh le chah chule don ding tui tampi eihin pohpeh un ahi. Athil choi cheng u chu ahile vohsa kg 20, mineral water 10 set, Sunday coffee, four packets, anchang theng 20 kg, chule theitui phabep ahi. Hiche seh chu hilouvin ngailutna jalin Zalen Post Commander Pu Second Lieutenant Romeo Kuki jong nampon Saipikhup silpehna einei uvin, tah chapa kachan khompi chang tilkhouna sangtah einei uvin, tuchana pan akilahna ho chunga kipana sangtah jong aphong uvin ahi. Chule nute ahung kalsong hon jong kipah tah in bu tuitah eihonpeh uvin, ngailut ankong jong eiso khompi uvin ahi. Hitobanga gelkhel lama ngailutna le khotona eihung nei uva, Kholep nute jouse chunga nam sepai chang le nam volunteer changin seijou lou kipa thu kahin phong uvin, Pathen in atohphat nau amimal chung cheh uva phattheina bukim set boh tauhen. Chule malam ikalson nauva jong kilungkhatna, kingailutna hihen lang, Pathen mina galjona hitahen. Kakipah e, keima Second Lieutenant Romeo Kuki, Commander Zalen Post. Kipa thuseina, 9 November 2024. Khopi sunga kineppi um tahtah chanu hon sopi relief camp a um ho gelkhohna le ngailutna jala thinglhang anme, chi le malcha, chule adangdang tampi ahung peh jal uvin, KIT Relief Camp in charge minin tahchanu ho chunga kipa thu seijou lou ahung kiphongin ahi. Pathen in tahchanu ho mapui jing uhen lang, damna pe tauhen. SD Relief KIT. All work and no play makes Jack a dull boy. 10/11/2024 Sunday. KSO Delhi and NRC kathang e. Khojin tila kipanin WhatsApp group phabep a KSO Delhi and NRC te tohgonna noiya kichep golseh a kisuhhalna kathang e kimanna thu a kioimona tamtah kahin mun, hijeh chun ken jong kalunggel phabep kahin seinom e. KSO Delhi and NRC te hin thuboi kipat tila kon media langa panha lah pen loi ahiuvin, sum le pai ngaichatna jouse a jong munpi city chom chom a kona pan hinla jing ho lah a aha pan loi pen ahiuve. Khangthah simlai ho, natoh hol ho le natoh chom chom nei ho go hilouva, nu le pa te ho jouse nam khankhotona a pan alah jing u ija uvin ihe uve. Hiche ho jouse chungchona dettah a Kuki dinpi jing ho lah a jong KSO Delhi and NRC te hi khat ahiuve. Inam sung pumpi uvin gal inei u hi frontline sehseh a nam galsat thei ahilou jeh in, tha le jung a pangloi, taona a pangloi, sum le pai a pangloi, lunggel ngaito a pangloi le lam chom chom a media ho a adih a idihnau le mi mitmona ho phongdoh a galsat loi i um uvin ahi. Hitia kithokhom a pan ilah jing lai uva KSO Delhi and NRC te le Delhi tolpi a um inam miteu jong hatah a pang jing le kineppi um pen khat ahiuve. Hijeh chun tunin atoh phatnau, agim acholnau le nam a dinga pan alah dan u heimil louvin nikho phabep tahsa kisuhhalna anei u hi oimo pou hite. Gal kichai nailouvin golnop ibol uve tia oimo jong i um uve. Ahinlah, all work no play makes Jack a dull boy kiti bangin, natoh sehseh chu bulhing ahipon, kichep golseh jong poimo ahi ti geldoh pumin, kimelhetna, kisuhhalna le kithalahna dinga kathang e tia othong jeju a apenkhom thei u hi kipapi joh u hitin, seisetna le demna nei tapou hite. Kakipah e, Lalboi Haokip, President KSO Kamjong District. Kipa thuphon, tuni nisim 9/11/2024 Saturday nikho chun Narayan Hospital, Amingaon a heart surgery kibol ding Miss Nengphalkim Changsan, kum 8, daughter of Mr. Letmingin Changsan, Lhanghoi, Harangajao dinga thisan unit 3 ngaichat ahi toh kilhonin, TSA Guwahati lamkai ho makaina in TSA Guwahati active member mi ni, Mr. Seiminlun Lhouvum le Mr. Rempu Neisom in ngailutna neitah in thisan donate ana bol lhonin ahi. TSA Guwahati ten amaho chunga kipa thu akiphongin, chule nao Nengphalkim Changsan dinga jong damna hung hitahen. TSA machal jing hen. SD, Miss Neihoilhing Lhouvum, Secretary, Department of Health and Education, Environment, TSA Guwahati. Achesa date 9/11/2024 ni chun Jairon khosunga tou CRPF imacha phatchomna neilou ho chu eimi nupi hon ana nodoh tauvin ahi. Amaho aum sung uva hin boina vel ijat ham khat aum tan, hinlah khatvei jeng cha jong asuthip jou pouvin ahi. Mihem hinkho khat jeng jong ana huhdoh jou pouvin ahi. Amahon ahung tou uva pat a abol thupi pen u hi nene thatha mumu ahi jenge. ahi. Chule tuthah a Meitei thingnoi mi Arambai Tenggol hon attack ahung bolnauva, Jairon kho ahung hallhah uva, Nu Sangkim ahung tha chung uva jong imacha panna anei deh pouvin ahi. Hiho jouse hi agelkhom uleh nute lunghang phabep chiuva aganodoh u ahi. Amahon jong amonau le amitmonau ana kigeldoh uvin, ana kihet uvin, thipbeh chan ima seilouvin ana kalsong jeng uvin ahi, ana sa mong mong e. Forward to Help. Hiche group hi inam sung uva meithai chaga in le lou neilou ho le tubukim louva avekol ding sopi u le nao nu le pa neilou ho le tehse chatmo asisah ding umlouva nitina kihinsona dinga neh le don kihol theilou ho jo khamkhama kithopina kibol ji ahi. Nam sunga alhasam ho ngailutna jala group member ho hin lhaseh a dangka 200 cheh kisapkhom ji ahi. Kanam mi nelou chalou khat in kei jala kihinsona anei ding kanom e tia nakigel le F2H group hi join dingin lem nahi. Admin 9862718003. Tuni date 10 November 2024 Sunday nikho le Chongthu Baptist Churches Association in Kangpokpi Central Church, Bethany Avenue, Ward number 8 muna houin thensona anei ding ahitai. Chongthu Baptist Churches Association hi tuchung eiho Meitei gal a houbung kihaha lhah pen loi lah a khat ahitai. Pathen in houbung mite le houin sa ho phatthei aboh a damna apeh a tunia houin thenso thei a akium tah jeh in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hiche houin hi Pathen lunglhaina le Pathen chaten othong jeju a Pathen avahchaina mun hung hitahen. Tuni date 10 November 2024 sun kimdan in Meitei terrorist Arambai Tenggol, Meitei Leepun, UNLF, MPA chule Manipur Police Commando Combined Force hon Saibol Post, Thamnapokpi hetthei dinga Tuichin phaimol lang ana nokhum uvin, KVV hon jong lethuhna lhingset ana nei uvin, kikaptona nasatah ana umin ahi. Phat sottah thip nunga tua athah beh a attack ahin bol kit u hi igeltoh chat le Jiribam langa Peace Accord asuhkeh uva nupi khangthah Sangkim athanau le Saitol langa nupi khangthah mama amin Sapam Sophia, kum 27, wife of Dayananda, Saitol, Wathalambi athanau chunga ajachat man uva divert bolna ahi ding ginchat ahi. Agal kon dan u le agal kap dan u hi ivet le meichang vang ninglhing tho hitauvinte, amoh kap kap jeng uvin, agin phot phot le amoh thanop nop jeng uvin ahi. Amaho gal kap dan hi ivet le noise lou ding, kichat lou ding ahi. Amipa in akona lang lang amoh kap kap mo ahin, velungto a khat beh akikhah jongle tidan ahiuve. Tusuna Meitei ho khat in FB Live ahin bolna a chun, kikaptona koma Meitei nupi changat ho jong natong nilhum talouvin a in lang u athi dal dan u mu thei in aumin ahi. Keima SML Official langa kona lunggel seina. Igal u hi ivet le apha hitam iti le ahung khohse jin, akhohse ham iti le ahung thipchet kit jin ahi. Hiche hin avetsah chu seithei ahipoi, kiging jingin umun tina ahi tin kalan. Ken jong ka-oipoh suhthep ding, tahsa fitchet a koi ding, aphat dungjuiya, apoimo dungjuiya lendoh jeng ding ahi ti toh lhonin, jingkah seh le exercise kabol panin nili achetan ahi. Koi tabang, kei tabanga a-oipoh na um ule, aganna thei pena nana kisuhthep uva, fit thetna na um diu hi keia kona temna le hetsah ahi. Chule koi tabang agong val i um khah u jongle, thaona ding kingaito utin, tahsa fit thet in um u hite. Kasei hi nanuija maithei ahin, hoitah in gel le chun atah ahi. Meitei toh kigamlha a um ho jong lungmong hih un, na umnau mun chu lungmonna mun ahi dehpoi. Itia galmin nahin lonkhum u akihepoi. Chingthei jun lang bilkol songgeh chan umun, sakhichal limgeh cha bangin umin, anjo le boikhan nate. Chule achaina a kahin seinom chu hile, koi tabang WhatsApp thusoh, latest update, local thu ahin, gamsung thu ahin, vannoi thu ahin, koi tabang ahet nom tan i um uva ahile, hiche Southern Kukiland WhatsApp channel hi ana follow cheh uvin. Hiche hi a link description a jong kahin pe ding, comment a jong pin kahin bol ding ahin. Hiche hi follow le chun news latest ho nahet ding ahitai. Ei le ei kisupport to vetsahnan follow ana bol le chun latest update ho jong nahet jeng ding ahi. Tuni nikhoa dinga thusoh lahkhom isim thei u hichan chun akichai kit tai. Muntina um kanam mite thusoh lahkhom ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.